prosas poéticas. Guatemala visto en lo poético. La grande urna, como concha acústica volcada de oro en Guatemala, se aprecia con el depositorio de su cielo y de su tierra, que en su belleza decoración al vuelo de laurel de su quetzal, vibra el eco de sus paisajes en una eterna coronación. La paz irisante de las mañanas son un epitafio de luz que forjan la prosa épica de su historia, plegada al canto del rumor amplio de los vientos aurorales, ascensión de esperanza de su eterna primavera. En su naturaleza crecen adustos los rosales, son exactitudes de su artística armonía, festejada en la resurrección de los montes y con el puñado de jazmines deshojados en un mar de cielo azulado. Cielo festivo y encantado, que en una procesión de gloria se transcribe todo su rostro en los espejos lacustres, llenando el espacio del corazón guatemalteco. Existen tantos lugares que conmueven en su congestión alegre y poética y dejan el sentir humano una profunda impresión, y la magia de ese instante de admiración y placer por un paisaje nos deja un recuerdo imperecedero. Y eso es lo que se siente admirando a la patria amada, Guatemala, un torrente de solaz inspiración y vida, verificados en sus paisajes de idilios, sublimados en portentosas tonalidades. Este hermoso jirón de tierra del Quetzal es un retrato de Centroamérica, rizado en la pupila del continente americano, que al conocerla causa satisfacción y regocijo en el alma. Esto es Guatemala, la felicidad de ver sus caídas de sol con huellas fulgurantes de poesía, ensueño y alegría. Mañanas de terso cristal, revertidas en todo su reinado de colores, y un abierto y amplio horizonte donde flotan serenatas de epopeya y un soplo de infinito arrebol. El Naranjo, lugar recreativo para soñar. Buscando un lugar grato y recreativo para desligarme de la monotonía de visitar los mismos paseos que ya tienen mucho de común con la sociedad capitalina, llegué a conocer un bello paraje que, por desconocerlo la mayoría, es poco mencionado. El lugar es la Laguna El Naranjo. Es un pequeño pero significativo paraje y de especial lucimiento. Suministra al espíritu paz y a los ojos recreación. Magnífico descubrimiento, me dije. Después de ver tantas piscinas, fuentes y piletas, encontrar una laguna al natural casi en pleno límite urbano. El Naranjo cuenta con bellas propiedades como lo son las ninfas, los peces, los patos de agua, una pequeña presa y un sinfín de árboles que en su esbelta contextura dejan caer hacia el suelo largas melenas de paste en semblante gótico de los Beatles modernos. Es de acariciarse esa bonanza añosa de las aguas de El Naranjo, que a capricho de la naturaleza nos la muestra en su delicadeza de esplendor natural para proporcionar entretención al espíritu e inspiración a la mente. Pues es de estimarse en alto grado el alivio que se experimenta hallarse en medio de un marco del hermoso esplendor y calma, a escasos pasos del ruido mundanal de la capital y del humo de fábricas y camionetas. En el silencio augusto de la pompa crepuscular ondean las copas melenudas de los árboles, alzadas en el misterio
como en mágica confrontación con las nubes, siempre rumorosos y sorprendiendo en su éxtasis musical. Esa calma, ese florecer y ese esplendor del naranjo en su gran consagración personificada en la lírica, donde con especial soltura nadan como si navegasen los patitos de agua en varios desfiles, y las ninfas le sonríen al toque del beso acariciador del aire, y la finura de los pececitos ondulan con sus colas en su cotidiano paseo tan mansamente que ignoran lo que es un anzuelo. El naranjo es uno de tantos lugares de conjunción maravillosa, revela el plácido y mágico deleite entre el verde oscuro de las enramadas y arboladas. Es un lugar agradable y bello, del que cualquiera se lleva una profunda impresión, transfigurada en el crecimiento radioso del crepúsculo. Amatitlán turístico. Amatitlán es un paraje de una concepción de ingenio y complacencia, rodeado de dominantes cerros dóricos reflejados en sus dóciles aguas, donde se ven efigies de ebanistería y jazmines eflorescentes que emanan a cosmos etimológicos. Es paisaje doctrinal, con eburnias olas de intensidad efectiva, coordinación de pintura al natural en cornalina, lago adornado de galas retóricas en abundancia de floraciones genéticas, emporio de finura de colores que embriaga, enajena al testimonio de su sutileza, porque sus paisajes empurpurados como para empastarlos y guardarlos con devoción mística. El poeta, empasado y con embeleso, ve el embellecimiento lujoso, lleno de estable donosura constante, alegría y solidez de espíritu. Pues es algo fabuloso ver la enigmática fachada de Amatitlán en facetas cada vez más hermosas y encantadas, enhebrando paisajes al por mayor. Se engalana, se hermosea y se enjoyela como lugar festoneado en agasajo de cuadros primorosos y color endrino. El decorativo lago elogioso, con dominación de estampa, danza diáfano hasta la crencha ferroviaria, donde se engranan sus dos partes de su figura en ocho acostado, enquistado en una corona lunar y bordeado fantástico de sus faldas montañosas y sus pintorescos chalets. Amatitlán es un lugar florido, generoso y magnánimo al visitante, que al admirar la feracidad de sus terrenos se deleita y endulza su alma aún en días febriles. El edificante lago está encunado con dote a la belleza de Guatemala. Es paraje femenino de orquestación luminaria, fastuoso y presuntuoso lago que emociona, agita y excita el ánimo sin empalagar. De ahí su fama como centro turístico al que cortejan y contemplan bondadosamente los poetas. Esquipulas Milagroso. Esquipulas es un lugar bastante imponente, de ilimitada belleza, que flota entre valle de jade verdinegro, dominando las playas sombrales de sus bosques rumorosos y de sus montes decorados en rosa y azul, cual diadema esculpida sobre la mágica alfombra verde del encuadrado valle de Esquipulas. Desde el aire se ve cómo se yerguen los cerros arrogantes y severos, como olas purpúreas acicaladas formando pirámides o configurando gestos de esfinges, y a la orilla del pueblo se levanta impecablemente sereno el blanco diamantino del templo del señor de Esquipulas,
donde germinan y bullen las esperanzas de redención y de paz, de amor y concordia, de luz, salud y vida para todos los hombres de buena voluntad. Ahí es donde se concentran cientos de católicos bajo un espíritu de extensión para venerar al Señor de Esquipulas, al que se mira como si alzara su vista hasta el cielo con pureza de plegaria y sus corderos sedientos de amor apagaran su sed orando a Dios en las alturas. Así también se admira la cúspide de su cerro con fisonomía particular y que se destaca cual faro de luz en bendición, extendiendo los brazos de una cruz, sobresaliendo a su vez la pequeña capilla de la Virgen. Esquipulas es una población pequeña, pero de un aire distinguido y poseedor de un bosque que parece sagrado. Como eco repercute en el resplandor del firmamento, magnificando el cuadro de esta magnolia de oriente, hermosa prenda de ternura. Todo ese pueblo seduce y fortifica porque se siente uno más cerca de Dios, y aun cuando se separa del templo, a lo lejos se aprecia el cerro de la cruz como flauta que vuelca en sonidos armónicos toda la confianza a la vida en perpetua bendición. Ciertamente, este lugar de oración bulle de coloraciones el paisaje y dentro de nuestro ser. Se siente el embargo de la alegría bajo un cielo cristalino y la variedad de los relieves de sus montes, motivo por el cual sus pobladores conciben un rápido progreso, más aún por el clima delicioso y sus fértiles terrenos, pues el clima es menos enervante debido a que el rigor del sol está atenuado por las montañas que lo rodean, así como las aguas vivificantes del río Lempa que amamantan sus tierras y sus adorantes siembras. Así es Esquipula, ejemplo de acercamiento espiritual de los guatemaltecos que alza en pupila de cristal el inmenso templo del milagroso Señor de Esquipulas, quien devuelve la fe a todos los hombres de buena voluntad y retrata la expresión de su alegría a quienes lo visitan. Río Dulce Encantado. El río Dulce de Izabal se viste de la azulita en un listón oscilante con el colgante de un cielo alado, de nubes querenciosas al visitante, y en la llanura de múltiples aves se escucha el piar en colección musical. El aire liberrimo y melódico quebranta las reglas del sosiego, trastornando el penacho majestático de los árboles, reclinado sobre el contorno del idílico paisaje que perennizado pregona río arriba el pliélago parduzco del lago Izabal. En sujeción de miriadas de estrellas, entrechocan las aguas dulces, reimprimiendo día a día diademas de pedrerías que paulatinamente cumplen con la recepción del turista entretenido en forjar ilusiones frente al magnificente e inmaculado río Dulce, en lo que existe mansedumbre, reduplicando un presentimiento de para bienes al lugar, surge el raudal de las aguas espumosas, al caso que petrifica, pero luego, ya perlado en su contento, impregna alegría y suaviza la admiración de su perfil, donde nidifican su hogar pájaros cantores. Y engrandecido el panorama lechoso, pasa la noche y pasa el día en peregrinación, y nace el sol y nace la luna con recogimiento al despertar vortezando, y queda nuevamente ratificado el lanceolado río y lago. Atitlán pintoresco. Una mancha en azul oscuro
bien ilustrado de varios pueblitos, es el éxito de Atitlán, que viste de especial lucimiento. Sobreexcita admirar la dulzura de su imagen sublimada y saboreada de hinojos ante el portento de sus volcanes, donde subrepticiamente sale el sol. Por las mañanas reluce el trascendente sahumerio sacro del lago. Al levantarse en forma sugestiva la neblina salpicada en rocío, y las aguas salerosas remozan la piel de las féminas indígenas que parecen estrellas sedentarias remotas. En anchura de troncos y con altivos paisajes tupidos de sintonizada simetría de combinaciones, se singulariza la famosa sensibilidad impresionante que emana Atitlán. Es un lago con delicadeza de semblante, enriquecido de un aire renovador, réplica de ingenuidad y armonía, que reprime al espíritu las malas impresiones de la vida y resucita el último hálito, naciendo al observador más restablecido, y puede ser que en su despedida vaya tarareando de la conformidad sin tardanza. Nadie olvida después dónde reside aquel lago transformador, análogo al resol, bastante soberbio y enigmático, en reliquia guatemalteca de belleza atractiva e infinita.